Pamiarsa, nincapnyane pangarga bawi mawesana ring pangarga produk olahan daging bawi. Sinalih tunggilnyane ajengan khas Bali inggih punika babi guling. I Gede Sena, sinalih tunggil krama sane nuenang usaha babi guling maosang, prabea produksi babi guling setata matiosan. Kahanan inucap sangkaning kawentenan bawi sane kantun idup mawesana ring pangarga produksi babi guling. Sinalih tunggil widang industri peternakan babi sane keni wesana saking panincapan pangarga bawi wantah produsen babi guling. Babi guling wantah sinalih tunggil ajengan saking olahan bawi mapanggang. Pangawitnyane babi guling kawigunayang pinaka aturan sajeroning upacara adat wiadin upacara kaagamaan. Nanging kasuen-suen babi guling mawit kaadol ring warung-warung, kantos ka hotel-hotel ring sajebag Bali. I Gede Sena, sinalih tunggil pangusaha babi guling UD Taman Sari ring Banjar Semaga Penatih Denpasar, wantah sinalih tunggil krama sane makarya babi guling kaanggen upacara agama, maosang, madolan babi guling sampun kamargiang ngawit warsa 1993. Indik pangarga babi guling kaadol mawit arga ayuta nanggu satak tali rupiah kantos 4 yuta rupiah. Niki indik pengharga bawi dumun, nika pengharga bawi sane paling alit dari 1.200.000 sampai 1.500.000, 1.700.000, dan sampai 2,5 juta. Nika sampun harga kucit. Kalau nika dari harga guling, nika ditambah dengan biaya, sampai yang satu dua bisa 1,5 juta, yang 1,5 juta bawine bisa 1.800.000, dan selanjutnya nika. Sampai harga tiang penjualan babi guling yang paling besar sampai 4 juta. Untuk yang biasa-biasa sehari-hari gitu, untuk ada yang pribadi, untuk ada yang di griya-griya nika, sampai lima dan tujuh lah nika. Nika yang rata-rata tiap hari tiang. Kalau hari-hari besar sendiri sampai berapa nika? Ya, umpamanya tiang nika ada umpama purnama nika, umpamanya purnama kapat kedasa nika sampai tiang ingin per harinya nika sampai 25 ekor. Kalau sugihan nika khususnya untuk karena orang nika sami kebanyakan masugi marebu antuk bawi guling nika kadang-kadang bisa tiang di atas 50. Nggih, nika sugihan Bali. Sugihan Bali, sugihan Jawa jadinya. Sajeroning makarya babi guling kamargiang ngawit nampah kantos mresihin bawi sane selanturnyane kapanggang ngawit jam 1 semeng. Indik pangarga bawi pinih ageng karasayang daweg rahina Galungan sane sampun lintang. Saputra, Bali TV.